Donk, nou finn koumans enn kolaborasion avek Linion Eropeenn e l'AFD, l'Agence Française de Développement. Donk, kouma ou tande, bann la mem dir ki zot pe donn nou 20 milion roupi, donk, pou vilgarizasion, pou le proze de lo, le proze Sponge City. Savedir ke nou pe devlop enn nouvo konsep mintnan, olie kan nou fer bann drin, e apre sa, nou zet delo la dan lamer ou dan larivier, nou perdi li. Donk, nou pe koz zordi enn nouvo konsep kot nou ranz boukou plis bann basin de retansion. Savedir nou fouye kot nou trouv bann drin e apre nou zet li dan basin de retansion, donk bann delo ki kapav itilize e reitilize. Kapav servi pou lirigasion, kapav servi pou konsomasion, kapav servi pou plizier purpose. Parski li enn danre rar. Delo se enn danre rar, donk nou bizin kapav servi li. E ki manier nou pou bizin prezerv bann wetland. Donk, mo profit lokazion osi pou demann bann dimoun, parski nou depans boukou larzan lor bann konstriksion de drin. Enn pei tre, tre avek climate change, nou kone ki pe arive, me fode pa ki nou obstrie bann drin kan fini konstrir li. Donk la, le Land Drainage Authority pou koumans enn kanpagn de sansibilizasion, e donk nou pou reaktializ nou Land Drainage Master Plan osi, parski li fini fer 5 an. Savedir nou ti pibliye an 2022, nou rann li piblik nou an 2025. Donk la, nou panse inn ler pou reaktialize. Donk tousala, nou pou gagn kolaborasion de AFD e Linion Eropeenn dan sa prosesis la. Donk tou enn proze de delo, water, kouma nou pe dir, ki nou pe travay ansam ek sa bann azans internasional. Deza, ki bann rezion ki prioriter an se moman pou sa proze la? Ou kone, Moris, malerezman, si ou get bien, priorite de priorite, li Porlwi. Parski Porlwi, se enn, nou lavil Porlwi mem, me li tre, tre a risk, parski, kouma mo dir li, petet, dan lepase, mo redir li, parski enn kote ou ena montagn, delo ki desann depi montagn, lot kote, kan ou ena high tide, kan lamer monte, donk li vinn enn basin net. Alor, nou pe travay, nou pe gete, nou pe reflesi ki manier Porlwi, e nou pe bizin osi ena enn plan similtane, ou pa pou kapav fer tou, parski le Land Drainage Master Plan, nou pe koz boukou miliar. Alor la, nou bizin enn plan devakiasion osi. Me nou fini travay avek le disaster management, nou fini travay enn plan devakiasion pou Porlwi, oka kot ena enn inondasion. Donk, lerla nou aktiv sa plan devakiasion, ki manier bizin evakie dimoun, kot zot bizin rantre, et cetera, ki kote larout pou ferme. Sa inn fini travay avek disaster risk management. Sa se bann la pou met an operasion. O total, konbien sa proze la pe koute, hein? Ki proze ki ou le dir, proze drin? Non, se ki le Sponge City Project. Non, sa kout boukou, sa. Boukou kas. La, nou koumans kolabore, parski kan nou pe dir ou Sponge City, Sponge City vedir nou pe dir ou, nou pa pe dir li zis City la, atraver Moris. Par exanp, la, nou fer trwa basin retansion dan Dakri, nou fer, ki kote ankor? Nou ena bann diferan rezion, Cottage, nou fer, la, nou pou fer dan Sans Souci, dan Linite. Nou pe donn enn proze, nou pe fer dan Plaine Magnien, kot airport laba. Donk, tou bann proze, finalman, kan nou konstrir, lerla nou bizin preske enn arpan, de arpan, trwa arpan later pou fouy enn gran basin, kouma enn mini rezervwar, si ou le. Olie ou perdi delo la, parski bann delo drin. Me olie ou perdi li, parski la mem kan gro lapli vini, get lot zour gro lapli. Tou sa bann delo dan, aparaman larezion Les ti pli afekte. Se Linite, Camp de Mars ti pli afekte. Nou donn, nou kontra inn sorti yer, nou pe fer enn proze laba la. Me apre, ultimately, nou fer enn gran basin retansion, delo la rant dan basin la, ou pa perdi li. Candos. Problem La Louise, la, se enn gro problem La Louise. E La Louise, manier li konstrir, kan ou pran Candos, ou vinn La Louise, be, ou kone konbien miliar roupi si nou ena pou regle, ou bizin pran sa, ou pou al zet li dan larivier, ou pran depi, alor sa larivier Rempart, li, ou pran depi Candos, ou pou bizin fouy tousala pou al zet li Beau Songes, sa ki nou apel larivier Rempart. Me konbien kilomet li fer? Me la, nou pe sey devise enn plan, kot nou pe sey trouve si kapav pas deryer Candos, kapav fer enn basin retansion, nou pe get terin, si kapav zet li dan enn basin retansion, e lerla, itiliz delo. Se sa ki nou apel le Sponge City concept, kot, kouma dir, ou pa perdi delo la. Ou finn anons osi pou ena rekritman o nivo de LDA pou met an ev sa. Wi, wi. La, nou pe, la, le direkter, kouma ou kone, nou rekrite. La, nou pe rekrit bann inzenier, project manager. Nou ariv de 19 staff, nou finn ariv 38 la. Savedir depi mo vini, nou pe rekrite, parski nou bizin donn zot kapasite, nou bizin donn zot lefektif. E osi, nou pe get avek bann Agence Française de Développement si ena posibilite gagn capacity building. Savedir bann formasion, formasion, training, parski ou le ou pa le, nou pe get bann diferan lanbasad osi, Singapour, Lasinn, nou pe gete si kapav Lamerik, si kapav form nou bann inzenier, parski fode zot gagn exposure deor, get AFD mem inn dir ou dan Lasinn, zot finn fer le konsep de Sponge City laba. Alor, donk, dan tou domenn, mem RDA, pou larout, RDA, nou pe sey get capacity building. Zot kapav al perfeksionn zot inpe plis. Parski la, dan domenn teknik, ou touzour bizin perfeksione. Alor, se sa ki nou pe rode.